Viktor, innilega til hamingju með nýja samningin, hvernig er tilfinningin? Takk fyrir það. Bara mjög góð. Það er jákvæð frétti fyrir sumarið og næstu ár, þannig að bara gott að skrifa undir. Ég var svona aðeins að kíkja yfir fyrirliðin í gær og var að undirbúa texta. Ég sá að þú spilaði þinn fyrsta leik þegar þú var 16 ára gamalt. Þú hefur verið svona ungur þegar þú spilaði þinn fyrsta leik fyrir Víking. Já, það var reyndar ekki bestu leikurinn kannski. Það var eitthvað tap á móti Val sem endaði ekki vel en það gekk ákveðlega mér, þannig að já. Þú kemur á yngjaflokastarfi Víkings og hérna, ert búin að spila með meistaraflokk Víkings bara alla þína tíð. Ég meina, þú ert bara mikil fyrirmynd fyrir yngjaflokka og hérna, svona góð fyrirmynd fyrir yngjaflokka varandi það að geta að spila fyrir meistaraflokk í framtíðinni. Hvernig var að taka skrefið upp í meistaraflokk þegar þú byrjaðir? Það var búin mjög gott. Það var svolítið öðru sinn. Það er öll í dag. Ég á mig góða þjálfara sem að hjálpa mér mikið sem að tengdu mig við yngjaflokkan og upp í meistaraflokkinn. Svo er náttúrulega bara búið að vera ekkert smá þróun í bara Víking sem klúbb síðustu ár og bara búið að taka hann upp um mörg level sem ég hefði ekki eins og búist við kannski fyrir nokkrum árum. En bara, já, og það ætti náttúrulega að vera markmið allra iðkendur yngjaflokknum að spila fyrir meistaraflokkinn einn daginn, þannig að, já. Þið byrjuðu með glæsileg sigur gegn Stjörnunni 2-0 í fyrsta leik í bestu deildinni. Hverjar eru væntingarnar fyrir sumarið hjá Víkingsliðinu? Ég held bara að þetta verði drullu skemmtilegt. Það er bara, já, gríðarleg stemning bæði í hópnum bara og finnst mér bara allir sem eru að fylgjast með deildina. Þeir eru spenntir yfir sumrinu og við erum að keppa á mörgum víkstöðum sem að verða spennandi. Þannig ég held að það verði bara drullu gaman. Svona fyrir maður þessi við veturinn, þú hérna strax eftir tímabila varstu kallaður upp í alasti kalla og spilaðir tvo leikið með minnir með einn í janúar og tvo í nóvember. Hvernig er svona tilfinningin að vera kallaður upp í alasti? Það er náttúrulega bara ótrúlega skemmtilegt og mjög leiður. Svolítið öðru sig heldur en er félagsboltinn og maður er svona, já, kannski öðru sig hlutverki þar heldur en hérna. Sem er náttúrulega ótrúlega skemmtilegt og svo er þetta bara ævintýri líka, þannig að já. Það eru takk kærlega Viktor og til að hengja með nýja samningin. Takk fyrir það.